«Айкай» театрысь одӥгез ке но артист сцена вылэ уг поты ке, воштӥськонъёсты учкисьёс соку ик шӧдо. Евгений Серебренников ӧз пыриськы ни тулыс ортчем концертэ, пукиз учкисьёсын артэ. Милям съёмочной группамы берлозэ Серебренниковъёс доры ӵапак тулыс концерт ортчем бере вуылӥз. Соку 39 арзэ ӵошен улэм кузпалъёслэн малпаназы но ӧй вал висёнэз уз ворме шуыса. Хочу его выцарапать, но мы должны выкарабкаться. У нас, милям всё будет хорошо шуыса. Ваньмыз умой луоз, малпаськом. Всё равно. Женя мынам со туж, вообще-то, настырный, сыӵе кужмо адями. И соин ми малпаськом, что милям азьпалан ваньмыз умой луыны кулэ шуыса. Евгений Георгиевичлэн, со вакытэ больницаысь бертэм муртлэн, мылкыдыз кӧня ке куашказ ик. Яратоно арганэзлэсь бирдыосэз ибылыны кужымыз ӧз тырмы. Доры вуи, тани сразу арганэз кутӥ. Не тут-то было дело. Во-первых, киос аслам ӧвӧл. Ну, раз чисто лыос марым висе, со позвоночник бордысен потэ ук ини. Даже али но со чиньыосы тышкам кадь, зубектэм чисто. Даже кнопкаосы но уг шедьтӥськы. Но та учыр но азьпалалы бадӟым малпанъёссэ воштыны ӧз быгаты. Кырӟаны-то быгатӥсько ук, шуиз быдэс шаерысьтымы калыклэн яратоно артистэз. Куара-то вань, кырӟан потэ. Ещё и огнам но поталлясько вал ук. И тани Ольга Гершунина али марым, Бимаковаен дасясько вал. Ещё кык марым кырӟан малпасько вал лэсьтыны. Вот. Ӧз пӧрмы. Городской романс вань сыӵе. На столичном Варшавском вокзале, на столичном Варшавском вокзале станционный гудок прогудел. Вот что. На скамейке под серой шинелью молодой командирик сидел. Классно. Ну да, туж чебер кырӟан. И со, вот, к примеру, тани Ольга кырӟа, в основном Ольга кырӟа. Мон вообще кык куплетсэ гинэ. Вот. Кырӟаса лэзём али но вераса лэзём али, та чебер казак нылъёслы сюлэмзэс чиктом али. Чапкиськом, чилектэм, эктӥськом.